Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin ipapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imo linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilong na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabutan na sinautoban sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tigintan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka nama, asin ka na, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan Martes, ika-23 na simana sa ordinaryong panahon. Isabay niya to ang mga minasunod na indensyon sa misang ini. Misa pasasalamat for Pay Arcos, dulot kang Michael Arcos and family. For birthday, dulot ni Lisel de Blois Alondra. Asin sa mga espesyal na intensyon, for bar exam, dulot ni Angelica Joyce. Para makakota kami ngayong September at maging YTD sales performer ngayong taon, dulot ni Eliza M. Bron. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Rafael, dulot kan Santillan family. Sa kalag ni Ed, dulot ni Nins Rosal. Sa kalag ni Pamela, dulot ni Nicole family. Sa kalag ni Rolando, Marlon, asin si Corazon. Si Rosalia, si Antonia, asin si Francisco, dulot kan Lombres family. Sa kalag ni Cristina, dulot kan Aramo family. Sa kalag ni Christian J., dulot kan Remy, Goofing, and family. Sa kalag ni Erlinda, dulot kan Maceda family.
Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing magkandigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo, akuon, asin pagsusulan niyato, ang sa tumakasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kailangan nga di ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, Asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilinga ang mga aki ning sa imong pagkamuot. Nahuli kay ni ang pagtubos sa mo, nagdatong, asin ang pagampon sa mo, nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaya ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kung saro sa indo, igwanin asunto laban sa iba, mga ngahas daw na isaangat iyan sa tribunal nin mga bakong matanos, asin bakong sa tribunal nin mga banal, dainindo aram na an mga banal, iyo an mahukom sa kinaban. Kung kamo an mahukom sa kinaban, bako daw kamong maninigo na maghukom sa mga saradit na bagay na ini. Kung kita an mahukom sa mga angheles, mahuhukoman manyato an mga bagay sa araw-aldaw. Alagad kung kamo igwanin na asunto na siring kaini,
ang mga hukom na pinipili nindo, daingani iginagalang sa simbahan. Sa ikakasupog nindo, sinasabi ko ini, mayo daw si indo nin sarong masasarigan na maghusay kan iriwal nin magturugang. Kaipuan pa daw na ang tugang magsaangat nin asunto laban sa tugang, asin sa atubang nin mga tawong daing pagtubod. Maraot para sa indo na magkaigwanin na asunto laban sa kapwa. Bako daw dapat na tiuso na sa nanindo na kamo pagkarauton, asin dayaon. Alagad, kamo man sana ang nag-aapi asin ang dadaya. Asin ginigibo nindo ini, huli sa induman sa ng mga tugang. Dainindo aram na ang mga maraot, dai magkakamit kan kahadaan ng Diyos. Dai man lugod kamo magpakadaya. Dai man lugod kamo magpadaya, ang mga marigsok, mga parasambang anito, mga parasambay, mga marumpot, mga homosekswal, mga parahakbon, mga paslo, mga parabuyong, mga parapakaraot, mga tulisan, dainin da makakamtan ang kahadayaan ng Diyos. Siring kaini kaidto ang nagkapira sa indo, alagad mo niyan, kamo hinugasan na, pinabanal na, pinangagin matanos na sa ngaran ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, asin sa Espiritu nin sa tong Diyos. Tataraman kan kagurangnan, Salamat sa Dios. an kaugmahan ning kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. An kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Bagong awit aawiton sa kagurangnan, umawan siya sa katiriponan ning mga banal, magugma sa Israel, hulikan sa iyang kaglalang, an mga aki sa Sion, hulikan sa indang hade. An kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Magsarayaw sa kaumawa nin sa iya ngaran, mag-awit sa iya sa tugtog nin tamburin asin lira, huli ta ang Diyos na mumuot sa iyang banwaan, an mapakumbaba, tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Magugma asin magmuraway ang mga banal, bilog na banggi mag-awit sa kaugmahan, ikurahaw ninda ang kaumawa nin Diyos, iyo ini ang kamurawayan nin gabos na mga banal. An kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagpabulod, tanganing mamibi. Bilog na banggi namibi sa Dios. Pagkaaga inapod ang sa iyang mga disipulos. Saka nagpili siya nin 12 ng inaranan apostoles. Si Simon na sa iyang inaranan na Pedro, Andres na tugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, na aki ni Alfeo, Simon na anapod fanatiko, Judas na aki ni Santiago, asin Judas Iscariote, na nagpasaluib sa iya. Paglugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa sarong kapatagan. Yaon duman ang mga disipulos asin dakol na mga tawo na hali sa Judea,
asin sa Jerusalem, hali sa mga baybayon kan Tiro, asin Sidon. Buot ninda na maghimati sa iya, asin nabulungon niya an sa indang mga helang. Pinaumayan niya ang mga pinapasakitan kan mga marumpot na espiritu. Ang gabos na tawo naghinguwang makaduot sa iya, huli ta minaluwas sa iya ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-uamaw sa imo, Kristo. Mga tugang, nadangog po niya to the enumerations of the 12 disciples. Dahil ko man po i-explikar sa saro, tabaka kung tig-10 minutos, sarong oras kita nag-istoryaan. Seminar na po ini, bako na po ini, misa. Seminar on the 12 disciples. Gusto ko tungkusan kung ano ang ginibo ni Jesus bago niya pinili ang 12 disipulos. Sabi sa Ebanghelyo, si Jesus nagpabulod, tanganing mamibi. Bilog na banggi, namibi sa Dios. Pagkaaga, inapudan siya mga disipulo, saka nagpili siya ng 12 ng inaranan apostoles. Ang sarap na naramdaman ko, recently, may kumpil na ginibo sa Bigaa, and igwakisip sa Kristan, nasabi sa kuya, dahil ko man po midbid, Father, pwede ka bang magninong? Dahil na po ka mo maghagad sa kota, dahil man ako marigalo. Pwede yan, pirme yan tawad. And then last September 7, taga-Kamalig, Father, ninong ka kan sa muyang aki. Sabi bawal man da magtanggi. So, naguho man ako, ninong po ako kan sarong binunyagan sa Kamalig. Ang hapot ko, what is the role of ninongs and ninangs? Ano ang trabaho kang ninong and the ninang? Bago si Jesus nagpili kan 12 disipulos, nagtukad si Jesus sa bulod as sinamibi, bilog na banggi namibi sa Dios. Before choosing the 12 disciples, we are also have to choose. Ikaw man po kita ng pagkakataon na magpili. Anong pipiliin ko? So, mahal ko o yung mahal ako? Anong pipiliin ko? To study nursing or to study political science? Anong pipiliin ko? Iwan ko yung anak ko, magtrabaho ako sa abroad, or I will stay here? First, I hope, sabi kan first reading, kung saro sa indo, igwanin asunto laban sa iba, mangahas daw kamo na isangat iyan sa tribunal nin mga bakong matanos, asin bakong sa tribunal nin mga banal. Dahil indo aram na mga banal, iyo ang mahukom sa kinaban. This will be the connection kung nga ta ko tigtaram about ninongs and ninangs. We have to make a good decision in life. We have to make good choices. Totoo, before, the very point is, before making decision, sana ipinangadji mo. Kaya lang kuminsan, kung kita lang solo, and then our Lord, may be limited ang sa tuyang pagkasabot. We need our ninongs and ninangs. We need our friends. We need our family. And ask them about whatever bothers you. Pero be careful, kasi baka sutig-istoryahan mo, ichichismis ka sa iba. Pero kung bako man very serious, go for someone whom you trust. Ask him, ask her, I have this trouble, I have this difficulty, I have this decision to make, and I'm still processing and discerning what should I choose. Dangugon. And some of them, baka dahil uyon sa imo, some of them, garo uyo no na maray sa imo, na sige na nga, gibuhon mo yan. But before you make decision, digdi na po kita sa gospel. Siring kay Jesus, nagtukad sa bulod, asin magayunon, bilog na banggi, namibi sa Diyos. Maybe you don't have that too much time. Kailan ba, kung minsan, banggi na, you have to decision to make tomorrow,
Dahil talaga ka nangingiturog because you've been thinking about what to do tomorrow. So kay Puhan, ipangadji. Kay Puhan, idulog sa mahal na Diyos. Kay Puhan, kung minsan nga ni, isurat mo, these are the advantages, these are the disadvantages. But what is more important is to ask the Lord to help you, to accompany you, so that you can make a good decision. May nagkaput man sa kuya, paano ngaya, Father, na iyong ngayayan ang plano sa kunin mahal na Diyos? How to say na tama so pinili ko? Yan sa mga dipisil na hapot. Taba kasabihin ko, iyong ngayan so tama mong desisyon, pero at the end, bako man pala ito para sa imo. Bako man para ito sa plano ni mahal na Diyos. One of the ways na pilitang itaram, it is for the good of others. Kung para sa karahayan kan iba. Second, kung capabilities mo, as in sa imong kakayahan, sa iling mo, posible na pwede mong magibo. And then third, kung mas napaparani ka sa mahal na Diyos. Pag ginibo mo ang desisyon na ini, mas mapaparani ka sa mahal na Diyos, mas nahihiling mo sa diri mong nagsisimbag sa kabutanin mahal na Diyos. My dear friends, when we make decisions, we need our ninongs and ninangs to help us clarify things. Pero at the end, I hope you look for the Lord. You bring it into prayer. You ask Jesus. And sana, sa pagpangadji mo, sa paghagad mo sa mahal na Diyos, makatabangan mahal na Diyos, tanganing magkaigwa kanin, marhay na desisyon, asin susog sa iyang kabutan. Magpamibi kamo mga tugan, tanganian sako asin sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikanan nin tunay na pagkamuot asin katuninongan, itugot mo namimibi kami, nahuli kaning atang, maninigo kaming magsamba kan sa imong kadakulaan. Asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa saya pinagmarhay mong guhon ang gabos, asin ako mo kami gabos nin kahirasan sa sayang kapanoan. Tas siya minsan nga ni Diyos nagpakadaikan sa diri, asin huli kan dugo kan sayang krus, pinatuninong ang gabos, kaya initaas ang labi sa gabos,
nagiman siyang dahilan kan kaligtasan na daing katapusan sa gabos na nagkukuyog sa iya. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, trono sa sin dominasyones, kan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurwayan, dain tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad banal, burabod, nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan semong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawa, kasindugo, kan samong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kot sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaaki ni, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man ng kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan ang simbahan, Girumdum kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaya bakan sa mong papa, si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, kan gabos na santos, San Antonio de Padua, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw si mampamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangas kita magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arual daw, itaong mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaras sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Matang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imuan kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, haray pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kaguragnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Tugang, uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanoning sa imong tataramon asin langit no na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa sayang buhay. Siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Idagdag ko palan, haputon nyo suninong ninang nindo kung marhay man na haputan sinda. Tabaad, baka agdahong ka mag-inom, na masambagan so problema mo. O agdahong ka iba man iagda sa imo. So dapat, sana they are credible to be asked. Kung bako so mga ninong-ninang, kung sisay na trusted, so that we can have a good decision. And at the end, always include God, bring it into prayer, tanganing sana malinawan asin magkaigwaning tama asin marhay na decision making. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit.